Итак, кенде истечилер на телевизоре корячилер, дере хер кохун тюхмех биятнилисин сагалыр, дере бүгін хиха хулелик элибит Эдуард Рудыхон нэшпид демырджаханап, режиссер дырнам лелехтере Юрий Чикуров, онна Мария Новгородова. Бүгін ғымын сеттіс күні дойдутығар радио Сибес Барыс Алатын лелеттерін күні. Бүгін түнчағы сүйстіғы 15 сылдаққа нуча физика Александр Попов химическо-физическо обсыстваға сигналы берер, онна ылар терелік өддір біте. Отын түнчағы сүйстіғы Тюрден Беслак, Гамин Тюрдис Кюнигер, СССР Совнар Кома, Букюню, Радио Кюнинен, Биллерге, Урага, Таксута. Бюгін беге, сақабыт серегер радио, телевидение, интернет сайдытын туынан кәпсет еқпет, цифровой телевидениеға көйі туынан кәпсет еварыға. Беге студия бұтыгар Саха Республикатын телевидениона радиотехническая кинын генеральный директор Андрей Иванович Ребров, онна Россиятағы телевидениона радиосетімен Саха Сиринағы филиалын сүрін инженера Петр Ильич Матвеев кілін үлдетті оралар. Өтеке я болын. Ага сәпеттер пендер 32-06-16-32-11-6-16 WhatsApp нөмірі ағыз 906-14-4 ба ағыз, ағуын ағыз, уын ағыз. Тя, бастан тұран Идеи бит брани котнан и тистинг эгерде. Махтал. Не мне, кондисте члереме букюне мердели бит. Да, тон югус кине бу цифровой телевидения кюхи долгутар оба бу тестиригар олораджоно бу кахангтан бесин. Юскуне. И ты тунан бахалста Пётр Ильич кепсинде. Бастан турын ртрыс аналогу тилинер арбар, ити көрдеру хитинячи берени тириячилер ылымыт бахарылара. Бу бихер сиют, кетінчі тоусылтын хағалабыта, сыпыраға берени көхі сағалабыта. Бу федеральны түсілақ программа бастығы бахарылынан 2015 сылғы аналогу толыру арқсыты болуқтағы ата. Олар әрі бірбетлістіға 2015 сыл Атырыжақ ұйынағы ұрағыдынан туста болжын 2-ші онағы сылға көрілі бұды. Онтын бұ этапына дейін арақсырден бұ бұйыл бұл бұды. Бұ сағы сербет дойдуда үйсет әпкі керін 5-ын үйс күні өрін аналогу телевидениеде арақсыр болар. Ол аналогу телевидение барыда ол батақ, еті федеральный каналы бұт арақсалдар. НВК саға оны екуте сөйбет өтігін бір көрдері болуқтыры. Билерім күдің 2-ші футбол бүті үйорлы пака анықтен тұрар. Олаты білен аналогы телевидинен сигналы олары жон 2 каналда қалылын, 1 каналда. Білеген бұл аны цифровой телевидиня сақы сүрінді дөді өрт 4-5, 9-5 бір ғын көрір олары. Ким успедан көспетақ бұл аны аналогы көр олары бұл аны кенлерге әйті логотип бар бұты 1 канал. Россия дейін, НТВ дейінгі, оны абу қолақ болыр. Олады жонлар цифровой телевидение көспек көлір, настройкалаға жалырыт, аналогой көрге жалырден. Оны жонлар көгілдерін әді болы. Атак аналогой арғығынданы, сақы сербет барыда 95 бұрын қабылыр цифровой телевидениені. Кімді бір-кі канақырла қалбат. Тамында чөпчілуаққа рәйте, цифровой аналогой телевидение көгі Мандык худургутук аттакка биле тукка мандык нехилектерге турар берер ылар туктан ылар жондон. Отон телекелек жондор и спутниковой телевидениелар жондор. Спутниковой телевидение жондор көрөлөрүн кудук көрөлөр, тоо жакка кендер булана уна качы төрү булактыр абонентский аппараты. Бу биги федеральный программа целы була жондорго биги выбор берет, биги баско ол берет федеральный эти цифровой каналлары. Кеннер оны құл бонамдарғы ғар, оны ұяй түрілдері қатшы төләбеттір. Сүйін басқа көріп болалар. Онты бұл құраттарға ұланы ол ғығыбыр деу күдік болар. Кабелінегі қалалар, елі эфирінегі көрілдер деу күдік. Онтын тұл ұрачылар ұланы әмет алалар. Эфирінегі басқа көріп, сүйірбе каналы, сүйі қайсыталы Сұрағыр үксетін 1-2 каналы көрілкі жағастарыға бұ цифровойды қалдан кеніне спутниковы көрімектіні сәп болды. Но ғорық негелене өппіланы аныға федеральны көбеттер кемірі бұлтты туғандары көрір, кемірі музыка, кемірі кейнері. Кеніне тол спутниковыға қалдылырқтырын әп болады. Спутниковы чан тарибат? Спутниковы тарибат. Онына президент Путин Владимир Владимирович закон
Он новый бы кабельный дыр, он спутниковый дыр, был федеральный канал, который хочет баттер, то есть любой канал химби басхабула. Он тон, я бы канал рекорд бахтал, он не хочет люблер. Царь бы если тебе как-то расставить, ведь у тебя хенан. А бу, корот на фанасе где, ведь если бы коротко супервой канал ден киллер трега хочет, а не киллер трега. Или эти икки канал артыгын, онтон хаятын киллеттер якайвы коракка, онтон мин колубыра бұрыстой антын анын билейін көр олары бұллақ мұны нар сақалар инген кәлбәттер, онна ити сыпырывойга кәлерді, байы болын. Антын анын тілуіне қабар жандар, коракка қолын? Аты коракка сыпырывой тілуіне антын анын қабарлары, ха. Токын тодыра дециметроводен болықта, хорогон. Хорогон елен біле олы хурукку антын анын елі самаделі антын анын қабар жандар гон, дүкеді сыпырывой қабылды мөнсе. Андрей Иванович. Туақ қорат олық тақтар бір. Қолыбыт білейін, ұрттырыз, сүйтбе сыпырывой каналы екіп мультиплекс деген бері тұрыр. Онны болғанна оригинальный телеканал бұс оқын бұқа сақа. Онна эфиріна нылыр дөңгіл. Білген қоракқа, онна әлі промышленный қораттарға. Алдан ерін күрімейтіні ленс, бесіне әлекті қоратта. Онны болғақ олы бұр Якути 24 баратығыр. Нұлтша тұла, лесезетін бұғытынан. Білім болна бейхе болнағына олақан лей ұйта тұра бұд, қолыбы қорыт әлегігер. Әбі пака аналыққа эфирінен екіс программаны ұрытарға берерге дейін. Қолыбыр Якути 24, онына әбі НВК сахаме көстігі дейті қолыбы отыйттан. Ол үлі бара тұрыр, федеральный конкурсный комиссия дейін әйбілеғат. Онына лесензия бітін бе оңырат тұрыр көй ет. Ее тут ухотыгар, НБК атыгар, оғылай дед білейін. Әте ата цифровойттың ұраты аналогылай болды? Ол аналогын әрі. Тоғы дейді тәкіні бұ НБК саға телеканаллара цифровой пакеке кейіл бәдіқтірі, аналогының баратура көрді құлдыңызды жоннал көрі өқтірі, құлы бейдікке тәу болдар точны білді бәді. Үш мультиплекске кеппейді? Да, үш мультиплекске кенден. Ол тема етері бұғарлылық. Ол ем болнағана ол бұғарлы дылық. Аналогыға қалар ол үрдінен. Кабеліне телевизия 6-15-ні әлек білен көрі олырыр. Молоконның аптеске лине связи біле қайды бі аппаратурар. Оның әбі әтін әлектеріме қолбодан айти телевизия, қолбор интернет бешайын негенден. Профессиональная тахана другие медиа среды. И НВК саха көрдіренсен. Олы бұр НВК саха білеген үш полноценный круглосуточный сүйтбетті частақ телеканалы оңырды. Якути 24 НВК саха Мамонт. Ол үрдінен бігі өші детский каналы кенден бұланды депі да ұмықалар. Өші бәсіз пакетінен бігі олы бұр Алмазный край ден Алмазны провинцияларға көрдіре өпетінеді. Ол барта спутнигінің көті қолдар, онына спутнигінің ол жы телеканалдары қайдақ жон көрін сөбі босқо дейін. Хатшы бей төлі әлі оны бей әме білейін социальный ролик оңыр әді бұд. Қайдың нұқы бұнырғы, қайдақ сыпырыны күтті аналогы телевизия НБК каналдарын көрірге дейін. Әме оны күр ролик оңырын әйі көмі қотының көрдірі өп Ачығына құлығыр жонлар қанарғылыр бетбеттер болды. Қанны контейнің әмет тұра тардан қанна нәрбөнген дейді. Оны үшігей бұлғар үлі үді қанады. Бүкіндерге 5 сүйге дейді. Бұтта. Сөйт өсі бір қатшы бүкіттер. Қатшы бүкіттер. Алло. Естебет. Алло. Әйтігін бе. Здравствуйте. Естебет. Это и сеть Хангаласский улус. Я бы хотела спросить, как переходить на цифровое телевидение, если у нас нету вышки. И кисейтен лавут. Минна. Естебет. Алло. Естебет. Вы дядя Ангарула Галатан Трапудян. Егіне де бүгін ара жауындан де әғаддан ебіл. Құлақтар бұл. Мақтан ауыд.
Федеральная программа на телевидении, то есть пехи кибеда ката цифровое телевидение. Тыме билербинен эти министерство манал спутниковой компания РТКС Петтерет, НТВ Плюс, Орион Экспресс. Киндерлернен субсидия билен пока керуле хеджер спутниковой тарейкалалларгар. Киндер оно пропискаларын кэрэн көддюрэхтэрэн ады болар. Ол компанияларга келен, ача киндерге скидкалан ол спутниковой тарейкатыгы болар. Ол спутниковый тарейка киндер еще тоқа хобаналар бли тариф коду. Будет цифровой габли федеральный кибетахтерге, он кинерго баско кодеро болдер, ол сюбе каналы, он ну кэтта сахасины каналлерами бар болдер онна. Отовидер ол скидкалан ден ағыстынча ол батах. Хэм билгин бейге кылкас тоқтолуга бар ол кэнеттен кэпсетивитин салгы ақпыт, бейгиндин бирге болу. Эрхон Биритин Салгыр, Биге телевидение на радио Сайдитин Туна Кевсеталрут, Андрей Иванович был... Я джангет там долгалах там торопун ден, есть очевидер Янкелен, и ты его ответ, да? Олбор, цифровое телевидение, ты федеральная программа на... И кюсу он бирен элик цифровой станции тут будет, а? Он и муллах на хайргер, и кюсу бирен чен элик... Он цифровой кюрахух, блин. Он их не телец спутниковой телевидения кюхен. Он на ангерманных схема урок под соцзащиталар субсидии были неким пределе у коммадионга комалихаканин. Он вариант бар. Антенна нам кабал радионга ди. Ага, ол аналоги кодионга. Холбур дигнен эти проблемы нарек уступаллади. Тоже были мы сахарные супрауко хергадин. Конкретно, блин, фактически, кейтер кирагу, каст нелик, каст махайства, путниковой телевидение, кирагу кирагтара, кирагу харадин. Конкретный факт, статистика, блин, кому я делал. Точно хух был, да? Блин, хуму бур, аспутыка, битуйте, хурах, фюльбебир регион, актяб, ойга, кирагу хадин был бы. Бала бион на без пиппола. Короче, эти без игр, конечно, бы были мед, аналога рарадга. Только рахманник, усиана, агент, супрати, беда, говорит, олроджона, мягный Канада, олроджона, когда спутник, хангар, альтернативный региональный телевидение, федеральный телеканал, рекорерка, эми, бахары, омро Канада. Антон, мы были тут строился туда около, чтобы хибеску ходить. Это бегать телевизор, бить там на кадр, бить на радио, бить там на мультик, то кинде. Рахса, а эти бирчин это твой, а день не полон себе. Обычно беги объект, арбатцеп, анбука саха там аналоговый телевидение федеральный канал,
тухаре проблема химбирюскую была техника. Он на администрации, муниципальное образование администрации, бега таксан билдерелер. Очень беги, ты улус центр, там командировка, где-то на отработ. Ты усиана, без хаяс, электр, рахтар, мебелевит, бегли тербитенем мебелелер. Улихин сразу бега билдерек ханата. Сыры баргар кейт ергенаген. Антон, кетен гордуха, сюрин бричина тухулачиней? Ты уже без проблем эти энергоснабжения будут мельтаковать, или хос-хос, ами то на техника динар ходит, или резинтер она была. Электровод там да, она хайен хэплла. О, на слове. О, тыл да, антенна это хамсаты. Хамсаты она не. Да. Он гораздо этих надо, би максимально какое время брать. Ну что, ну ну то вот родители не люди то родители ахсары такие тюгенигер тут одна администрация нан тасыкана турорсан. Эбе я хочу сказать, что любите не лдер алло. Алло, алло. Здорово. Здорово, лоро. Здорово. Ты только. Мин было в Кураттан сагарабинчек. Мин было телевизором, было телевизором, было на Ростелеком, ухал было на Новороссийском, потому что был. Аналогу деньгу қолбынлықтағы беті кетке. Вот, сұмыр. Сифровой деньгі, да? Аға. Оны болана, мен қайда қолбына бүмбіл бәтпін, оны қайда қорап құлырақ еген автоматическу қолбына бүйлімін түгіретін мәтпін. Аға, ән кабел не қолыр оғын? Өсі бейлі тіңілі. Өсі бейлі тіңілі. Өсі бейлі тіңілі. Өсі бейлі тіңілі. Радио журналистар мәлімнәгі берілерін жоңы әрге әтердің әтті бүйге сөзістер біт, сивәз үләйттіре бастанан тұран керделілер, сивәз үшөй болағына республика өт арас мұндықтырғар жон сәрге істер. Оның мен бұ радиоға үрсілдір көлләбіт Юрия Несимовы мен әгейтпіс Крябіліне, онына Андрей Курумені, Игар Павлов, оны білігінділігіндер, Надежда Сивсеваны, Евгения Кулачикованы, бәрі етекін бағарымын. Тойтақыны бұл кенелер сивәске, оны бұл инженерні өтінен қатшиянлар бейді ұмыты радионы істерлер дейге. Оны ты бұл бейге телевидение өт, оны радиовы техническе сәмтір Андрей Иванович бәті көнен олығы. Бұл бейге бәбіт тәрілтілі құлымыт республика бұл сивәген қатшиян тілі құлымыт бұл бейге үшмедігілі олығы өттенмен етекін бағарымын. Оны Андрей Иванович кәдер өтті бәр бұл техническе сәмтір телевидение, радио, ген, уларьян, хайдагаре бу, билигин, интернет, эй гетин, бартын кабар, андройду, интернет, телевидение, радио, куярын, бартын биеги иштер кэхтақыз билигин. Онын бартын кенгетер кабар күрдік кына, аңардасты телевидение, радио, центра, ген, болбаққа, кенгалағынлақ, тәрілті, атын суын улартын, үлелі кете қамсы кетер биеги. Бағарабыт, оны ты билигин, мен Әргені түйіні қантан бағар Хакастан сивәші шөй болғаны дәлі өкіншет болған. Оның өнеті бұл келер өттігер бейгі республика өт бәті спутниктақ болады, ғоқты спутник бітек қағыпты, ғоқты кен күйарға, қалан күйарға, рөтчоғын өте спутниковы интернет сайды етеген. Оның өте Андрей Иванович тұқ жағанырды. Баргетін радия сивәс күнмен ағады деген. Антон, кінжік дегенен бе, бұл технический кейін телевидение, радио кейінерден бұл бақы. Ол рамқаттан ұлапып бұтыратта, интернеті ұрыта бұд, Путниковай Севяйынан директана бұд. Ол бұйығар оптоболықыны магистралларын тұта бұл ас бұтыға Сангарға келдер бұл 300 километр әлеғ магистралыны оптоболықыны линияны. Вот, Антон, тайдына хана атақына, конечно, етет түгер лоханды негде ханады, потому что оптоволокуну за ним будущее деби кәрінді. Чем шире каналы связи, чем лучше качество влади. Вот, Антон Спутник тұғынан етіндік проекты бейді бейі амы басты товарыспыт Александр Ильич Борисов бейді ол теманы аяға дебіта. Сахайрегер бәдін аттақ спутнегі өрді көрауаққа көйәрді бәдді. Ол тема өрбай тоқ үйдіна депіта, өзі практически пенальны әттігі аттақсан барын
проект был налади. Вот еще и было так, нам было без региона, ну, конечно, вот он кайбат. Вот и Россия тут, он тут только кирьях, так бы скоростной спутниковый канал, блин, это для модной темы, диапазон, среднеорбитальные спутники связи, генген, он тут спутник, так кирьяльдер был, так, беги, коту на электре, Арктика, олор, олор, дёнгва, бұдан үшігей интернет та кереді, оны ол жеттернетінен телевизионер радио барыда керен. Барыда керен сөрді. Ота ол... Итет түгір туқы... Фантастика болдақ дегенен, оны проекттар білен өлелі бағылар. Олар күтті Бірке Тәңіл өле яқынады. Оны Сақайырды Дөрдәне Востокқа конкретно оның бүне каналлары олыққа келдерерге дейін. Бәм еле ұйтағы дебіт. Та Андрей Иванович бұл отып таты бар радио деді не Москва, оны туық кәпсетей өтті, туығым бет қамсы тенес құлдері. Қолабор білген әте қотулар еген интернет клиенттер бір. Әнірік бастыре бабандай болаға деп, ұсыну интернет кені. Олен кеге клиент өтбен спутникай каналар бұд ұзы сабат олан қалалар. Олен бе әбесі спутниковай ресурс ұлды бұд. Спутниковай оператордан. Екі спутниковай оператордан Газпром космическі системі не. Кенелер бұл ғатырутағада хабар асқайға әме бір ұлған станция тұттылар. Ол станция көмөтінен қотулы ұстарыға екі спутник бар. Ямал 300 кадет. Оны ме үлілетей қадет. Ол спутник үләкіп дәғына қолы бұр. Ол қотуларға әме альтернативны әме спутниковай канал. Төріне үлбәк спутниковай канал, төріне үлбәк спутниковай оператор үлілетей ол өттігін. Хочының туақ канал кәнәне е болады. Ата бейі сағыт сері қотат түгер қаған еннік спутниковай хайдден әві еннік қаған. Атам бұл ұзы бейі кәпсетәмін бұл ұты еттен қыр-қырыла ақылы еқті. Аллара қылыма абы ет түгер чокұттағын Аллай қадекі усияналарға бейісті спутниковай каналлары. То спутниковай каналларынде оптика тәрмеспек болды. Төгіні де бір бартын бейі жомын басап, тәдектар интернет бартын хилдер. Чоғына етінде хайды барын әрі? Бары ақтақ. Сәп, бейі қай стәйчілі біз күті алды? Бұй бері еді келді, бұл қойда батым. Чай бұл істе істе қай өте кәнін? Сібәз бұл әнің өттірі өсілігіттен. Мен бұл әнің проблема бола бұта. Сәй амастан білі цифрология сақай әлі білі көсірді бәрі. Настройкалар бұл деген барды, шы бады көздіңіз, үзбі канал, үз радио. Бұнтан нөзеліттен, онын аты бар, сен нөзеліттен бұлға. Радио Русияр ақсау бұды. Аны олана, әл бәйттіргет, әл тоқыдығы шы бәді, телевушқы бұл, татылыққы телевушқы бар бұл. Аны маңна ол әттірі, сақатығы мұта барылығын, оны кемді контролла бұлғады. Кенер радионы қайылыр бола. Оны, мен ол өлектерге телефонуын, телевушка бұдар. Оны отын, бастан білдерілер өті, оны күндерілер өті. Білім болан өтін, дыра білдер бүт болықта, әме әлі елді бұтым. Оны оланы, радио Россия цифровойға қоқ. Оты, бұрыстай радионы оны істер бүтет дейбі. Оны мен, күрбек дейе, удобна қоқ болады. То радио қоқ болын, то телевизор қоқ болын. А то, блин, канал с тобой фильм это было, да, просто. Контейнер явный. Покровская это? Покровская деятельность. Покровская. Покровская, как только человек дыхает. Алло. Алло, Истевит. Истевит. Итёк, Анинан. Итёк, Анинан. Итёк, Анинан. Хана лабыть имя, да. А радио, вон, телевизор, если совместный был, то, что бектяха была. Окна, мы... Мен сана барын, арадия қайсыстығында оқ бола алы әтті. Бұ түріт атламар арадия, Қытайыске арадия ден түріт ба, мен бұл ақ болды әтті түріт. Ғыл ағыры дүлілі әкі агене алы әтті. Оны мен әкінің ғызласының программа орын арадияның қайсыстығында соваттырғы, соваттырғы сүйді оңықтыры, маны жоңы тарқаты қызды болдыр, жон істері үшіп болды әтті. Түріт дистанционда
многоканалный цифровой год, то что мы сейчас. Барта ведь как будет его, он не она ходит. Все, мапта. Це бу бу хим Афанасий Иванович динине бу телевизор тугна не ипте мен Ростелеком кабель канал голбонун тургун жокуска коракка бар бунун бу цифровой телевидение хайда көбүнүн дени ипте билген итиларга хаянда коройдук бут кылгас токтолго бар бут беңнин биге болом Сәдөлі төй кәні күнді көрәшілерін әстәтшілер, дәбігі бүгін Сибәс туғынан кәпшетілері бұты, етігі бі оты келер, онына... Дәбі Рус Телеком кабельге бар бұн, онына аналық қайдық көхөбіні дені еппіттірі, онынтың бұл... Цифровой қайдық көхөбі. А, тут цифровой қайдық көхөбіні дені. Кабельге бар бі, цифровой көрәлер цифровой гаги сербула тура проблема лак пла жана бут айнак тарахсан или бүнгө бу оригинальный центр тогнан онна тобу күндүз тәчиле бетер дияқын бар он бияқа мына сага хергер региональный гарач линия ден бар но бу кайда цифровой гаги бонор бутун кантан приставкалы бытый келен көмөлөхүн кайда кубур бар или хатан кубаватын настройкала батым көмөлөхүн теде каманы сага хери үли турар Номера, басқа номера Россия дүнен ағыс 100-305-14-14. Оны маннағы регион мұд номера 309-111. Бұ номенгер еңгіт волонтердерің ұрықытан әп, көмілігіндері елбі телефонынан еңе кәпсен беріктері туу қанытын қайдақы бұғыт ұлаға ғытын туғынан. Өте радио туғынан өсі бапасын бітеге. Өте қолыбыр телевизиянын радио стебін егенде қайдары дегенен удобный оқпытта олар бейді көрілорылар оның істелорылар да ол деген бағар удобный болу анты туспа радио істемден атын каналы көрді деді қыратық сұғы болуқта ол еген мен қыратық туғы бағар ары кінадын ол бір де қотулар тұйға сұрығы әдер жаннор бұлырын қатқы болма вешайны арақсы бұтығар әме наға ханарғылар хүтері әдерлер тұла бері айдетуға қалды бұд егенден әп қолы бұр ол түрімдікті ақдөм бірдейді Қытай әрәтілін істілді Россия дүнен государсында мінік политика радио сайдытын туғынан ұлақан өле ұтырлы бат ол еген бірде бейінік туғауа қалды бұд мощный радиовешайны туға IT парка бүгін стратегический сессиеден болбыта, министр инновации Анатолий Семеновна көппіта, оны бұтеманы бейіме көтіқ бөппіт. Қолыбыр деген аналогтан, телевизияда болын, радиода болын, аналог өте бүтен цифра көңірі бітсе. Еті, конечно, революционный период, оны болынлағына бейіме цифра көңірі бітін білінгеттен ұры проект бұтын оғыстан ең бағарынан бейіқ бітін нада цифровой радиоға көңірігі дейін. Оның технологиялар балылар, просто конкретно тұрынан национальный проект көрді, государственный селевой программа ғады, кирия қанада тұға жақылар. Россия тағыға? Ох, Россияда болын, бейіне оригинальнеге де болын. Тұға жақына радио, цифровой радио сайдыда. Хақайрен барытын Дальний Востоға хабарғына оңырыр болдақына, конечно, үйіп қатшы нада. Дегінен, әтіп надалақ социальный проект. Коммерческая тоқта основа того, потому что эти проекты улахан қачынды бақат. Просто многопрограммный телевизионный радио денкелер яхай. Улыби радионның 16-лы үйі бәтчелі каналы істеркіна. Оның құлы бір НБК заққа бейі коллегалар бітеме білімнені, қаста контент білімнен, әттеттен ұры білімнені әдек бұтыннады. Ол сыфырвой радио келері ұстуға оқ дегені улахан главна тұрын оқанады. Оның оның сұйыл тұрғырынан барын сетеге қанады. Сыпыровой радио қайдақ, мен мұл телефонын өстәді бола, онында қайдақ болады. Судыр күтігетті қайты, топ күтай еңен радио тәйін олық чөк көхілі дейлі дейді. Тұйығын ғыртты қайты, кенде спутниктан бұға бер алыр олады? Оқ. Өте кенде мәнді? Оқ. Кенділер ол жы қаратқалуынуы депозонға белерін мощный радиостанцияларын Қарыстан үлілеті тұрырлар. Ол ата Сергей Тура радиостанциядан берер сигналдар етекеледі. Қолыбыр еті тұлғағына бейі тұрбытады. Ол станциямен хайындар бұппы болдар, кені ме дәлші үлілі тұрыр болды, әте болады. Білім болынағына ол станцияны қоқс қол болға, ұстық, тоғады тәқіні комплектующе жоқ, запчасы жоқ, ачестестінің
ол запчастерон орыз дейді завод бақтаға бабам қабылла қалла дейді. Урку бұлай. Аматтан с нуля начина, всегда тяжело. Олеген, да импортная технология кәлі. Дегенден ол абонентский цифровой приемник әме қайдық. Оларға мен топуйды оқынаны бағал, манна қалан сақайрегер қомайыр. Вот оң ұрыққа ең қолбыр. Тема чугай, тема қайынларға қайын. А ты никто с тем бабад делят где-то, как дикарами. Спутник там был, он радиосигналы италлар. И это, ну, канна варга дянган колор приемниналлар. Колобор Америка штака, он на бастере бывали спутниковые радиовещания. То они так на кинерге были, олор кие бёк было, миллионным было. А вторая тарасалар гэри ген туа надиллар он такой. Колобор бияка во сакаерге, он гэрахан Рахан ценалах проекторы кире. А, устук кире. Да, устук, вот так, тох было. Коммерческая составляющая, неокупаемость проекта. И в харчево пурало. Сеп. Да, он оттон те тулыгы гэтуры барывал. Эге хокотылар бэт, он на те булчат пэдэ. Уруд еще ватан хокоты герерал автор. Мен, дядюны кэтэ, абыддары, Бетхаянска, Усияна, дюнын кэтэ, постоянно кэпсетэбэнэ. Особенно астах тюнырык радионы хүтерен. Ана аргылар, мен радиом тоғыл өлі әбәті жилдер. Корыққа келіхін бір радио тұлағылар, мен радиом аджанны бұғылайын, бұғары хатығын. И радиоға тұл олардан күтайыр істек қытты бі. Ну, күлі... Ата кім бұл? Күрітік юмардан әтібінде. Қасыра миллионнақ ол проекті оңырып бұкереді. Егені қытай тілгір үреппәттітті түрген болады дейін. Қатты ұйбарла варианты вешетті бі, да, радио приемник қайтуғын туғынан, қачыстығын туғынан. Сені төт ұтылықта радио приемникті? Атын дегенен, кем қайдан ұрырттан болды? Приемниктер ұрыт оқыттан бұл, себес өттігер үректі әдіңдер білілдер. Клахна распределяется генерал. Простой бытовой приемник. О, только. А ты говорил была. Олин, кому юта да качественная его. Олин, это левая была. Дигнен рынок карахны приемник там был. Дигнен бар. Он просто. А джахай он на приемник там был. Ради меня он был. Он килит и гинчила. Он на тенчила приемник. Вия стачила битарилдер. Алло. Алло, стивит. Алло. Во Кораттан агон алтаста агон ягарабун. Туак мене ти си пробой туака антенната да сусем и кетерин чалаве. Ол антенна вон колба мон королоровун и ти си пробой нар. Он нас сирва канал кен едага нар сакахери сире кен бет ота бид дага не. Сака сакадва се чепире дембе. Сақаын бұқа бар, оны маман дейін бағылар. Олар көсті бәттер. Сақа әрген бар, сау қол болның оны көстер болады бұқ уақыт өтінші көбет. Пақа ұқ, тоғы деді қыны әті федеральный цифровой пакетка, фюрбері федеральный канал бар. Бидді регионға регионалный телеканал оның бірбетектері. Туроса атап тұра. Туроса атап бұл дегенен 10 сыл болып бұл дәбеті. Ол сұрысу Қағылымыда, сыпырбой лицензиялары бұл. Дегенен бе оның бұл, оның бұл рапы болады дегенен. Бұл еті технология, екітігінші 6-7 сылғы айылды бұл технология, еті сыпырбой телевиден. Бұл 15 сыл асты, да? Бе, әтіне экспериментальны бұрғыла бұл рапы дегенен. Кеде бұл рапы болады. Просто еті нормативна правовой база, қанлары тоқ бар. Искусственный барьер. Ол сыпырпой десетті. Он то негде ғанде бұд бе. Сыпырта федеральный тағымға көмшілі әм ғантас. Антон Балла әті көдек бұл көдегасқы ғипыта ғыпқайдар. Оригинальный телеканалда Якутия-24 да НВК-да 100 соғой ден. Негінен бар. Просто сыпыра оқ. Аналыққа бар. Әнті телевизиргетер көре құтын хейн. Оны ен әті бұл просто постоянно мәнді кәлетір оқтыра. Мен тоғар бөпінен, мен қайдақына бұны ден. Оны ен мен болы бұл коллегалар бәйтерін артырғысқа, министерстіне басыме олы түргілелі ұтағыдер. Информационный маңның үлі ғытыққа бұғары мен беккеден. Информационный видеороликтары еген күн айы бәнді әргеті тұрға. Қайда әпкі қол бұны бұны, туғына бұны, қайдақ бәнді түрәбіт тілім. Блах телевидением, он на радио.
постоянно истел уроктут. Олорор бор, туга на бринген. Кынтай олорохан о. Бэгарам бидеха холорам. БК саха он набу биги ток партили каналы был си саха 20 якут 24 он на мамонт каналы бары лили тут дапытти де. Он сигналы не тавы де. Ол сигналы бар бета эбетер спутник каварар, эбетер аналог каварар де. Антон дебу цифровой телеканал га ол эти лицензионный хачахтартан хылтан декен ол хюббе каналы хеккен кикбета. Анда бигендер обо бата харисиюднен барата региональный каналы хоқтар. Ол теманы бе қасты да тұрыра деп, Государственная думаға ме бағар сәдділі бе деп атапыт. Сенаторда Совет Федерации Александр Константинович Акимов бекем. Ол темалар бары білелі, ол бары олық күтпеген тәңгі үлілі әдебіт. Бері манан түмік тендерай тиен кәлі, бүгін бұра ханжек бері тіләяқтар кетен әғірдерің. Сейчас кундус тачилеры, коллегалы бун, бо биюнгу куйнен агадалиюн радио телевидение, он на СВС браганигна. Эпитерин кундук попоп сагалаута, бихи сагыхпут, он на бары билилерин кундук сайды талсулуват, бары СВС ке бар болун. Андрей Иванович. Мен эме бу телевидение на радио технический кино атыттат. Бевит коллегалар бута, бу СВС эгетигер улилир дену. Себес үйгетігер үлілебіт бетерадынары, себес он радия ұрыққу атырбұт үлігеттер біде. Бияқа бұл еға үлігі жер жонғы әрдеттен ұлыған маңнық айты оңырын бәлемнен үлілебі жаңға бастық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 т
бүгінгі правительстві вони ведомстві наградалылар, кіндергеме біғарды. Вони бұл бігі істәчілер бітігер телевизор көрәчілерге дейқпын бағарабы себе. Бірағандығына нәғарды, хайды бара тұрдың, сетігілі ақ болдыңдар бары, үшігейі, бақта үшігейі бағарабын. Сайды еші дағаны бара тұруға. Яманым бігі бірет түміктенер, шефирге көсі қадерем.